Un herradig bale goude e klevan trouz un diviz. Aio eta, Lamri, klevout a rez? Chalpañ a ra e ziskouarn savet edan e dokarn. Tostat a raomp dousik doc'h un trouz ha petra welomp? Bugale o c'hoari get unan gloazet. Krozal a ra Lamri, tost da lakaat e voned ru dirak un dra dire'h-se. Pegen vil emaint, ur c'hozmolan. Ret eo deomp ober un dra bennak. Domp dezhi! Tuc'hat emañ a raomp àr-dreñv ur bod ha tapet a ran ma arm sekred. Dastum a ran ur wezenn àr an douar ha bannañ a ran ur c'hrec'henn vihan àrnezhe. Doc'htu e lam-lamri hag ar bod en ur grozal evel ul leon. Spouronet eo an amioted, me lâr deoc'h. Ken bras eo o-un eh an kuit en ur welaenn dourek. Ur ne vez mui klevet trouz o huchadennoù spontet eh an dousik da welet un hin. Bihan-tout eo, get plu melen ha glas. Chom a ran bamet ha souezhet ken koantik ha bresk e seblant bout. Ne c'hell ket mui sevel e askell, drouk a ra dezhañ. Lamri, sell, gloazet eo! Tostaat a ra ma c'hi doc'h un hin evit he c'hweshaat. Dousik, ne faot ket ober droug dezhañ. Ouf! Azeañ a ra Lamri ha mont a ran da daltañ. Komañs a ran da goll ma fenn, ne ouian ket petra ober. Savetañ un hin pe kenderc'hel get ar gest.